O te whātala whātu le maru o le tātua tunu o mai mo mai whāsalonga tu saho o le tātua radio Samoa mai le tātua tunu. Le wa wini sa watu a tātua whāsalonga mai le mamauta o le Malo o le me mata apa whangu namu le ua. Ia wapu whakoi moi o le so le sila nei wa amatai ia po kalame foi o le tātua olu spito sango le tuto tasi. Ia mai se o le wa whea po le tātua tunu o tani Malo Samoa i le malanga ase simai o le tamata i Kovana o le Malo Niu Sila. Ia fia foi whato anto le uma patasi ma le fatua ia maina mai ia wapo i le longo kina li o le tātua tunu i tūlama le a masolo e se tasi leo faaaloalo mai o le Tula'i faaaloalo Malo ia wapo i le ase sia tamata i Kovana Sili Niu Sila whatala whatu maina Malo sei po tanga vai a whakatara whatu Samoa na mai moanga nei foi vai ngau tai au Malo sei po mani. Ia le tau baba yako le wa mai le Tula'i faaaloalo Malo wapo i le whamutuelo le tai au nei. Vale ngau ia na tai au ngau Wapoloka atola wala ino wala mai. Ino te esta wala te pasia luma i malo malo. Ia me se la soia ila to wala mai pinga mai mai kaya. Ia le wa ia istanga to samba mai ona ole na mau tai ina. Awane poloka ai to ko tai nei pe te mama no. Ia ole sila mai mo mai tātou tunu le langi. Ile fa mo ko tātou tunu o le ita so nei la ko anga i tai au nei malau talmo ko tātou tunu. Ia, mi o tangata. So tele la tau e inisio au siva leo te ai atu pe e foi inisio fa mai moenga oni savali fa tino tai au nei au le ia matalia ile te fiana nei pokala me au tahawe. Le no vai e to nginga tai au nei olo o taimi nei le o malo loi la tau le fa ngata rol pokala me ana nei ya taimi nei la matua to e o le si fa de fa tu lang to vai pe a to formation to sura awala val pokala me ana nei le la le malo sino faaaloalo sili mau no e faaaloalo ave tangata mau no se malo ia e veio o tātou Tula'i faaaloalo te mata ina po ese po i le vai mai la langi a tātou tūlanga e mai se i whataua ia i tūlanga toki mawalunga la mai a tūlanga ile tau sanga ato a whaata tau mo mano whanongia ngai mai ia i la tau olo tau ele ise tūlanga whare ia so ia mga e kura wara kere e sau e koe kara ona tūlanga mo pena i leo leo wato o tele tatou mano le malo le ma ingalane na matango fia le tai nei Samoa o le foi a mai i o tatou se i le mota Samoa le tangata tawhau o le foi tatou tani malo le ombudsman o le Malo Niu Sila por komisina o sulfainga Niu Sila ia misalo o te tau ia fola o taringa malo nei vai aso ia malfamna tuina fo o tatu o masfuto sa telo por kalami fa fianga o se vai so pisi manatula oe mantuala oe o tanga vai mai alole aval filo inga i panga solo le o isi por kalami o le afiafiana nei le anga i lo sa vai le malanga ia o le tūlanga le nā lea olo iai ele o se vai aso whapea nofo tele i o ngai o inga e mese foi o tuane lai il mele o la whele awa o whilo inga le o lai whaatino i a stores ko ia food stores ale o tato Samoa Tourism Authority o le tūlanga tā ua le nā e ao na sila pia le tato tunu ia ele o whapea i se pokala me fole tasi se mea ona wā ia le ai le uma i le card of honor so o mele awa whilo inga ia kaso solo lole por kala mela itina ile aso atoni pai uloana ne il por kala mele amatali ai fa fianga o le siva nga taua por kala mele le la fai uma i tu al tatou principal o le sa ile sunga le al committee o le fai no mama ai abi tu le takale na tala lava ya so o tona atonu se no fanga mata ngo fiele o ye o fai o fale la o ye
no fonga ya fiol tatu tu ia le malai la portfolio fai fapi fia ai ape ia te le tu o lo manei na nei o e tu o friendship pa ia no sa vali no po ai mai o fo mata ngo fia tu mo no po te mata fo o afio mai ma ta fao i tu tatu friendship pa ia faftain malo sai na malana so so ia io e faftai te le la ban malo sai na ma nei foi le tulanga tatu tu no fai na malo nga ainga le afia fe ngale u te lo fa la tupu ia anga i mai pa sa vita si tu friendship pa mai sela o le la fatino le po kalamelia ma nei ia mo ainga tanga ri pa mata ia lo mafana u tatu tu mang wa ia alfana o le silo matua e matua o mal te news fu to sanga ni lo si Samoa sa o le mai na ia tonu fo o le si le ia lo si Samoa o ia tatu wa lo mafana le si vai ngata o tatu tu malo ni fitu le stofi po kalame wifi fo i tatu friendship pa le ta pena mai pese si va fa le nganu ia pe la vol si singa fu ale wa pe o po kalame na le o tu mai fa tausang i tatu singa fu a lo va ai lai ton i a wi po kalame te wi lai tausang te tas le tatu te amata la vai pese lo tu ha sa tu ti lo na po mai na ta pena nga police pa fe au le fa police pa fe au tatu ri ko mo il tatu police fa fe au i piula ia o police fa fe au i malua ia ale au fe pese tu fa tasi ale ka le sia Yesu ko miso au ia o aso nga tai ma o si fo fonga ri o mo la tu fa tu ese me te tia ia pe ni a ni lu fo ia le alo ia fa tu e ma tango fie fo le mai mo mai el tatu o tinu a me se fo ma to mata mai o le pe wa ia tu o tanga wa era amata e sa ni na pe to ti tia tau no me sa o le tuma ta i Kovana Sili Niu Sila ia on fa pena ai ti fie fo ta pena ngo me le tu le fa ma ia ma se 2 minute ia taliteria le malo fa lo le ia fa to fa pena lo le ona fa tina o te lo le wa sila mai mo mai tatu o tinu ia tatu fa sa longu tu sa o tu ma mo to le malo le ia so ma tango fie le tau mai na le ia ma na ia le sulo la ia sa ia fa timu fo ngai la IT tu o ia ma to le ngai mai ia ne o mai tai o e se fa man mio le tu tatu fa mo tai o nei ma tango fie le sulo la ia me se fo mio mai ma tanga ta uma na so sila fia o le ale au ngama le au tu malang mai ale fio ngai ni Kovana Malo ni si o le tama te watu i te po fa mtalanga nei tu fa mai el komiti o lo to pena ina le po kala me o tatu no tu sa e fio mai a wai po kala me tatu tu tasi o le fo e mata watu o le malanga ko Kovana tai o Niu Sila wa le fa tai o ia fa fia ngam po kala me tatu mo tu sa ba se amano fo le malanga to le Kovana Niu Sila ma se ti el tatu ba a le po le lady Samoa top o kasamana ia pe alu se va le wa mena ta te le do pe se va le pe o le va o te ai po kala me pe ale no na le fia nga ia le ba ia ma na ia se ia nga i fo il moto di sala fai wa te le lava tau no me tato malo e ngata lava ia i nei po pe tai ia ole te tilo tu ia ole ese fo ia malanga ole wa nga isa o i moto di sala fai ia o tuna ta wa se ka ko ai fo io ko moku wa o ke so me sa vai ia o so me sa vai la talata mai la matonu i le wa ku sa longa matenu la talata ma o me se mani sa longa ai ko la le sa vai ile pa o so ringi u po ia e pa o ta mamma o ta mitio ri o me asa ai ole afo ole lua ile o Kovana o Niu Sila o malanga se fa yo le te manatua sa malanga mai te mai da yo Dame Catherine Tizara o le Kovana Sili o Niu Sila sa malanga fo se va ia le foi la ua lua le mai te Kovana le o ia le la malanga i se va i fa fia ngal tatu tu tas ia ma se sila fo il tatu mo tu se va a tu le fo il Kovana Sili ia wa me sana fa tu nga il pa le mia ma le tau pule ngal malo Niu Sila me se so ani mo tatu mo tu se va ma na ia io sa vai e me se io tu nga fo le e pe ma tu atu le tatu tu ma tatu wa mai sa vai pele le fa ma maluina ia mai o lo ia la fo ia le va inga tele fo ile le ole ano ai le tatu tu ma le anga no a Samoa ia pe tatu ni po lo tele me felisi ni po io e to ti ole fo ile por kala me fo nei le tatu po kan me le va so ole tu pa ma sa ia masiva fa to touch a to lo si va na ta ole wa le fa ma so pe ya o ta ole ya pile am tai ia fa so lo to asi pa ia da sto ole le tu suli lo el tatu mo tunu fo ia fa fia ngai o si fa Samoa o pe fa le am le ta pena mai tu malo o le o lo to ia io le si va na ta una por kala me ni va ya so a tu no le a tu di lo el tatu mo tunu i fa fo
lo mai mo fa mai penga fa ilang e fisi sila mai mo tu tu radio Samoa ia sa le lava o ta o tulanga de o mata o tangole si o tangole sa ni mai la tongi e tulanga le fa fifianga asi sila la o pe amale o masina talu ona tamu fa tu fa singa suri tamu fainga ia o le ato to o mo alu fa na ele o alu tamala fo e mentu fo ele atanga vai e alu la se singa fo ele tua ai la tawia komiti pasi ia tulanga o mai pele le fa fifianga mo tato ko kala mena ia wana ia se tulanga fo le alo wa ke o mo ku pese o nga o ni mama vai o tamiti o le tulanga tonu na la ina nei e mai se ila o le fa ima la ia so li tato sa ilio se la le o tato ko o pe ia la story le solo ta vale le fa la wi lo te mata ha tu no li si va na ta o na le tu do le tato o tu mai mo fa fo ole wai family tele ta va ti tu ni na le wa sa ni mai a wai fa mo le story ia mi so le la ave tato te mata ia to ba to mata le la sa ni le fa mo ia o tulanga na la le te mai tai wa awai mai e pe o te mai tai tau sala Samoa i Victoria Australia ia o Niu Sila o America la tau uma ia le wai tono tato i sauni ai ia mo fa mo ele ai na spraying ai ole taua male le o ma fai ona mata tala o male ina ua ia ile to fa tato malo e ona tala ni masi le se ia o mai tato tato fai le tato tulanga le tino mai mo fu il tato watu o le si vai na ta o le te o le punta to pulia la va le mala mai ko le sai kon se ti fai ko va a le te o lunga ia il tato ko kala me ko le o le va so le fa la to fa linga te no e mai mo ele tongi o le ma ho le tato o tinu e malanga mai ai e si la fo i le o foi pese na lo tato na sa fa un longo i na tato mai na to eu su mai lo e fa nga ina mo lo pare tua pese ia mo le pulia la ba o to ma fa o ia so la te quero ai le ko e se fa lo malo ia o isi eso te fa lo o so na le tio ma se fa lo i musica na so ti ma o le pulia la ba tangi sa ela mo to fa lo le o mo ia la mo to te ia ni si o vai mo fa tu tu ai ele me fa ina ngalo bena tupu na te mi oso na i lunga na o wa su ko mai a se le o fa manga ku sa o mai e pese e ku nga o vai na ye toi o le tulanga na na ye le po ma na ye o le tato no fa lo pese le uti o foi na le pe e toi au mai ma fo ma mi na tupu to na i te mi o ye foi fa tunga ale fionga ale sunga le li fa ai o le matango fi le pese pe ona fa autu ye le e feti o fa tunga le pe mta ua le sunga il pulisi ya le fa tu ya bini ya o le tunga ta ua fo ia ya mai ese tunga fo le lo tan fa so pito lo tato tunu su ia inga mai fa ina malo o le mai no te fa lo atu o le ua sa le fa i lo ta ba le salo wala ta mai te mata i Kovana Sili ia e o le te mi ata tu ta dia fo i le tau mai ta tu malo fa lo ia se i fa so tala i le tulanga fo i ta penanga fo i mai de lava yaso mai si va yaso o mala ni va yaso tele io fe au manga ruanga te pena ina nei ko po ia ele se tempo pu ma se temi la titi fo isa ma ia ia tato fa nga malo e tamu fai tulanga umai na ia fio mai le tato watu ao so longa mania malelei por kalame mai se la fo tani atu malo fa lo ngia wa fio mai le tato watu nei fo i vai tau e mai se la o tato fo i tu vai ele fengo fo il tau longo ia awai e tulanga fo le au ona sila pia o le afo se au nga o se mi fai e le sila pia le tato watu wala atu le nei fo awala o feso te inga o tato fatu ina le tato malbenga fatu stala fa sala ia moni lo fi malo maina o ele fengo fia ta penanga o nei ia por kala me tele ia ele ngata tato fu pitola ia as komiti le fe ngai mata penanga por kala me le te fono e mai te parbi tele wa ia na sunga e mai le te por kala mi o sunga uma wale de yo ta penanga a le te mata wa ia na wa ngai ai o le vai ngai dum le tele ia le solo fu ta vale malo e mori mai ia le Kovana Sili Niu Sila ia masalo e to lu mai lo ile watu le i tipo ia ona fa penale ona usi mai de mai mo ta tu ia
a whaatino ia le fo ia pokalani ai whaftai maina mo le amano te loa le te lo pisi te le tā pisi watia isi tā appointment tai au ia no tamu whenga fo o le longo pui ali o le ma malu o le atunu o mai moa tā po i mai atunu ma mau ia ai tātia tu ia se manu ma sunga le lia oa a tonu e li tu o tātu atunu tātu toi whiloa ia wa mous kama tu palpala o tonu na e leo na mai mo mai Samoa le la tu na tu ia le wanga i mo tātu malo whala ni e kua tātu malo o tanga mai ia whaftai tātu atunu tusumea mai moa Dave Cindy Kiro, the Governor General of New Zealand, and His Excellency Dr. Davis.
mai mo mai le tātou turu. Niu Sila as a by the brass band and the leadership of Superintendent Samoa in honor of the 60 years of the Treaty of Friendship, which now coincides with the celebration of the 60th independence anniversary of Samoa. Faaaloalo Tula'i! Go!
po e na yo mo Kovana Sili o le Malo Niu Sila e pe o na ia i se tasi Malo faaaloalo ia o le kamputuna le o te tasi o Malo ni te tanga wa tua kene uno se fulu te sana o le te tasi o le tantu Malo Samoa e pe o na mai tantu o te o mangana pe na sa pa te tuna le kaingo te au o Malo sa o Malo e fo Mato mo kilo sulu me a do le langa le ri ku ta no le so e a mana va ia ka ti no ina no ta ku ko kala me so e pio le Tula'i e fa ki piana e po ko se me fa le langa i po no to le fa casa e le no son e le ta le e wa a material por kala me ko fa a sabari faaaloalo e na te le o sina e o tanga vai le Malo Niu Sila no ko e le tanto tuna vai le Malo tu tasi Samoa o le sivaenga le ola so tu nei le ola asia tu ma o le office o le turisi e po tasi le ola tu mota wa ia le ava ia a tonu le wi sina swinga le titi le nei vai mo le tai ola long pu ili pe le pa ia le Malo tanto tu le nei fo i vai o le so ai pe o le iai por kala me fa tia al committee o lo fa pe le ona tapereina ia fa si fianga por kala o le tutu tasi o le nei tu sanga Kovana Sili o le Malo Niu Sila i le Malo i le Malo i le mai ai leo sabari faaaloalo a Malo le Malo o Samoa. Our ceremony this morning, and as Her Excellency the Governor General of New Zealand proceeds to the next appointment, we thank everyone for joining us this morning, and we hope that you can join us tomorrow morning in Tula'i to continue the celebrations. Thank you very much and have a beautiful day. Sa yu fa mo fa pelo fa to wina le abo filo i ngai le tai o nei le bai e se vali faaaloalo ku tai e o ni si su ngala inti e pe yo na fai lo mai le tanto committee o ta pedanga o sisinga pu o le nei fo tu sanga o le so antai au la fa pelo ni tali Malo e mo tili sala fai e ni si fo por kala me fa tia o la mo fai go na tu sa on tu lo on tu a radio Samoa ya wala vale mai mo ma si le fo il pa ia ma le manu o lo tanto tu ai mo te veng ya mai le fo nei le mama on to Malo ya mo ni tele na singo lo fe ngai lo tu pa ia ma lo tu manu le fo i vai ngol tai au ma fe na go le dei ya ke lo fe lo e ma o me le tu fa o le radio Samoa ta si lima e vo to lo amo so inga dai pe le yang le vai ngol tai au e le telephone tani o pia ma mount to Malo le tanto central bank nai le tu tamata wala screen ya fa solo to ile yo ile Tula'i CC4 ile o ile te le antu le watch ya ona o pulu ma tango fila ya yo le ma sa no no to te le to ya fa solo ne ile no pizza fa solo mo ya ile fale o ama mo na supermarket ya sa we na ile ANZ solo mai ile no fanga le wa bene ma no fanga le fo ya o di sino vai ngolo mai mo me le tantu tu le ni fo i vai ngolo ta ya wa mai a tu ya por kala me fo le ni vai ngolo ta o le si tu atu yo o le office tu risi o lo ka bene o na ya me te lima me di si fo vai ngolo fe fia na nei o le a fa tu wi dai ni si o fa fi nga fo ya wa le fio mai ole tu mi se la mai ila tu lo ta fa mai mo mai ki tono le ta tu mi Samoa mai ngal mana maina ya ma tu ona ni se manu manu ye tele la singo le ni ta ya ya ma fu ngol a fe nga ye lo tu pa ia ma lo tu ma manu fa su fu ya